A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Mienh muoz-doic mbuo dauh dauh se yiem longx nyei fai? Yie ganh se yiem longx nyei oc. A'hneiv haic dongh mbuo lomh nzoih koi dienx taaih daaih muangx mbuo Mienh nyei waac. Ih hnoi mbuo aengx oix borqv jienv Tin Deic Douh nyei jauv-louc mingh oix gorngv taux i hmuangv nyei jauv. Jaa-ndaangc mbuo oix gorngv taux naaiv deix jauv nor, mbuo gorngv joux mbuo Mienh nyei waac. Mbuo Mienh se mbuo nyei waac naaic, mbuo maaih mbuo nyei yietv nyeic, mbuo maaih mbuo ganh nyei waac gorngv, mv baac zoux mingh zoux daaih haaix jangx mbuo lorpc zorpc gau za'naaic, maaih ziex joux waac dongh wuov mbuo gorngv daaih se peux mi'aqv, maiv nangc zien. Hnangv naaic ih zanc yie gorngv taux, mbuo gorngv taux mbiauh, cuqv, hmeiv, hnaangx, daaih dongh wuov nyungc ga'naaiv mv baac mv fih hnangv. Gorngv mbiauh se mbiauh yaang dongh mbuo zuangx njiec ndeic fai zuangx njiec lingh mi'aqv. Mbuo yaang mbiauh yaang, mbuo baeng mbiauh yaang cuotv daaih liuz mbuo zuangx, norm ziangh hoc mbuo gorngv benx mbiauh, mbiauh ndeic, mbiauh mbiutc, mbiauh gux fai mbiauh ziqv. Mbiauh se wuov nyanc gaengh duqv weic zuqc ninh corc maaih ninh nyei ndiangx, maaih ninh nyei gorn nyei, mbuo gorngv mbiauh. Liuz se gorngv mbuo gaatv liuz, mbuo luic liuz fai mbuo mborqv liuz dorh daaih dapv jienv lamz, dapv jienv mbuoqc, mv norm ziangh hoc mbuo gorngv ninh benx cuqv. Cuqv se ninh mv maaih ninh nyei gorn, mv maaih ninh ndiangx aqv. Mbuo zorqv cuotv daaih kungx zengc ninh nyei nyim hnangv, mbuo gorngv benx cuqv. Hnyopv mienh nyei orqc, yangh nyei, sopv nyei, mbung yaac mbung. Za'gengh hnyopv gorx, haaix dauh bienh jiex mbiauh hmeiv, haaix dauh mborqv jiex mbiauh, haaix dauh mingh wuov mbiauh lamz hlaau jiex cuqv nor, mbuo ziouc hiuv duqv gorngv za'gengh hnyopv nyei orqc. Liuz cuqv naaic mbuo oix nyanc yaac nyanc mv gaengh duqv, mbuo zuqc dorh mingh luic. Zinh ndaangc mbuo loz-hnoi mienh nor, mbuo mv maaih ga'naaiv tengx mbuo luic aqv, mbuo ganh dorh daaih daapc fai dorh daaih zong, dorh daaih zoux bun ninh nyei kuqv wuov cuotv mingh. Mbuo daapc liuz cingx daaih benx hmeiv, hmeiv ziouc zorqv ninh nyei kuqv maeqv cuotv mi'aqv, zengc gu'nyuoz wuov baeqc nyei wuov deix wuov. Hmeiv mbuo yaac nyanc mv gaengh duqv, hiaamx jai duqv nyei, zouv dongh siaaux duqv nyei. Mv baac oix nyanc nor zuqc dorh hmeiv dorh daaih zouv benx hnaangx. Hnaangx nor mbuo ziouc zuov wuov hiuv dapv yienv fai zuov wuov nyanc zoux hnaangx. Hnaangx se zuoqc mi'aqv, zouv daaih nyanc duqv wuov nyungc wuov orqc. Mbiauh se yiem wuov ndeic. Cuqv se gaatv liuz mborqv liuz aqv, dorh nzuonx lamz daaih mv baac mv gaengh duqv nyanc, oix zuqc dorh mingh daapc, dorh mingh luic liuz cingx daaih benx hmeiv. Benx liuz hmeiv mbuo zuqc dorh daaih zouv zuoqc cingx daaih benx hnaangx orqc. Naaiv yie gorngv taux mbuo Mienh nyei waac. Daaih dongh wuov nyungc ga'naaiv mv baac maiv fih hnangv. Mbiauh, cuqv, hmeiv, hnaangx. Benx mbiauh ndaangc, zuangx mbiauh ndaangc cingx daaih mbuo daaih maaih cuqv siou wuov lamz, siou wuov mbuoqc. Benx liuz cuqv mbuo yaac mv gaengh haih duqv benx nyanc, mbuo zuqc dorh mingh daapc, dorh mingh luic benx hmeiv. Benx liuz hmeiv mbuo yaac mv haih nyanc hmei nyiemz, mbuo zuqc dorh mingh zouv zuoqc daaih. Zouv zuoqc liuz nzunc aqv, benx hnaangx nyanc duqv orqc. Naaiv se benx mbuo Mienh nyei waac oc. Mienh muoz-doic, dangh mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx diuh nzung ndaangc, liuz mbuo maanc gorngv taux ih hnoi nyei jauv-louc oc. Lomh nzoih koi hnyouv ziqc ziouc nyei leiz, se jiu tong baamh mienh hnangv haaix haih mbuox auv nqox. Tov mbuo zuqc dorh Ging-Sou hnangv haaix jauv mbuo, mbuo gengh zuqc ei jienv zoux, cingx haih maaih njien-youh. Maaih cai maaih doic lomh nzoih yietc zungv, oix zuqc gengh muangx longx, laanh horpc zuqc mbuox laanh gunv. Zoux auv nyei mienh oix zuqc mbuo ganh nyei nqox, hnangv mbuox Ziouv Tin-Hungh. zungv meih dungx la'kuqv, weic zuqc gengh zien leiz naaiv se weic zoux cing-nzengc. Maaih maaih waaic fangx namx mangc gengh maiv njang-laangc, weic taaih mbuo nyei auv nqox cingx hoc laanh zuqc mbuoqc laangc. Mienh muoz-doic mbuo mangc gaax Ging-Sou hnangv deix nor gorngv. Yie doqc yiem Ging-Sou bun mbuo muangx oc. Ninh gorngv, Ziouv Tin-Hungh ziouc bun wuov dauh m'jangc dorn bueix m'njormh ndo nyei. M'njormh mingh wuov zanc, ninh zorqv diuh wuov laanh mienh nyei la'saengx mbungv aengx bun orv ndipc mi'aqv. Ziouv Tin-Hungh longc yiem m'jangc dorn zorqv cuotv wuov diuh la'saengx mbungv zoux benx dauh m'sieqv dorn, aengx dorh daaih taux m'jangc dorn wuov. Wuov dauh m'jangc dorn ziouc gorngv, Dongh naaiv aqv. Mbungv yaac yie nyei mbungv benx daaih, orv yaac yie nyei orv benx daaih. Oix zuqc tengx ninh cuotv mbuox heuc m'sieqv dorn, weic zuqc ninh yiem m'jangc dorn cuotv daaih. Weic naaiv m'jangc dorn dorng jaa, leih ninh nyei diex maac caux jienv ninh nyei auv gapv daaih, ninh mbuo ziouc benx yietc dauh mi'aqv. Leih domh mienh liuz cingx daaih gapv daaih haih benx yietc dauh orqc. Naaiv dauh m'jangc dorn caux ninh nyei auv laengh gaengv nyei yiem mv baac laanh maiv nyeiv laanh. Naaiv se mv zeiz benx waac-zaanc, mv zeiz dauh dauh kuanv tien, yaac mv zeiz gorngv benx waac-zinc oc, mienh muoz-doic. Zien-zien nyei sic dongh waac Tin-Hungh ganh jiez gorn bun naaiv deix i hmuangv juangc jienv yiem. Se gorngv juangc jienv yiem nyei ziangh hoc, maaih mienh camv nyei yiem nor, ninh mbuo aqc duqv benx yietc laanh mienh. Mv baac se gorngv leih nqoi mienh camv daaih, ninh mbuo ganh juangc biauv, ninh mbuo ganh lorz, ninh mbuo ganh nyanc, nyungc-nyungc ninh mbuo ganh liuc leiz, ninh mbuo ganh nzengc, dongh naaiv nyungc mienh haih gapv jienv benx yietc laanh mienh gauh camv. Liuz ninh mbuo juangc jienv dorngx yiem, zinh ndaangc maaih Ziouv nyei njang-laangc beu jienv, maaih Ziouv nyei njang-laangc zoux lui-houx zuqv jienv. Da'hnangv fu'jueiv ni, mbuo buatc fu'jueiv gaengh gaengv nyei yiem, ninh mbuo mv benx haaix nyungc zeiz nyei saah? Ninh mbuo mv gaengh nyeiv, ninh mbuo mv gaengh hiuv haaix nyungc. Naaiv norm ziangh hoc ninh mbuo corc cing-nzengc, ninh mbuo maiv gaengh maaih zuiz, mv gaengh maaih haaix nyungc oix zuqc nyeiv nyei jauv. Hnangv naaic Tin-Hungh mangc ninh mbuo daaih hnangv fu'jueiv nor. Ninh mbuo i dauh juangc jienv yiem, laanh maiv nyeiv laanh. Ih zanc mbuo laanh nyeiv laanh se weic zuqc mbuo maaih zuiz bieqc daaih. Maaih zuiz daaih zoux bun mbuo haiz mbuo ganh haaix jangx mv benx dorng zuangx, mv benx bun mienh buatc mbuo mv benx nyei sic mbuo zuqc bingx ciou. Naaiv se yiem zuiz bieqc taux baamh gen. Mv baac zinh ndaangc nyei ziangh hoc i hmuangv mv maaih haaix nyungc meih bingx yie, yie bingx meih. Mbuo juangc jienv dorngx yiem nyei ziangh hoc hnangv yietc laanh mienh nor, hnangv a'nziaauc doic nor, weic zuqc Ziouv yaac daaih gorngv nyei, zeix daaih puix Aa^ndam, caux Aa^ndam zoux doic aengx tengx Aa^ndam ni. Hnangv naaic mingh haaix ndau yaac baac ninh mbuo i hmuangv joih faaux joih njiec nyei, mv benx haaix nyungc. Taux ziangh hoc Ziouv daaih caux ninh mbuo nziaauc, caux ninh mbuo gorngv waac nyei ziangh hoc, ninh mbuo yaac mv zuqc bingx, mv zuqc mingh lorz ga'naaiv daaih buang haaix norm dorngx. Mienh muoz-doic, hnamv daaih maaih ziex dauh mienh gorngv taux mv yiemc Ging-Sou, mv baac ih hnoi yie aengx gorngv nzunc orqc, gorngv taux oix naaic gaax mbuo, mbuo hnamv daaih weic haaix diuc Tin-Hungh zorqv mv dauh m'jangc dorn nyei la'saengx mbungv daaih zoux benx m'sieqv dorn? La'saengx mbungv se yiem haaix norm dorngx? Mbuo nyei la'saengx mbungv se yiem naaiv mbuo nyei buoz orqc. Da'faanh mbuo yietv sung buoz njiec nor, mbuo ziouc ndapv jienv mbuo nyei la'saengx mbungv nyei gorn deix dorngx nqa'haav. Da'faanh mbuo juangv nyei ziangh hoc mbuo ciepv jienv buoz, mbuo qam jienv la'saengx mbungv se nyei saah? Liuz se gorngv mbuo maaih baengc nyei mienh hnangv mbuo butv haa fai waac lungh ba'laqc namx jiex ndaangc mingh, mbuo mbiutc cuotv la'haaix nor, mbuo oix zuqc zuqv lui siouv nyei. Mbuo mv zuqv lungh-mueiz ndaamv, mv baac mbuo lorz deix lungh-mueiz nangv zuqv jienv fai lungh-mueiz juotc zuqv jienv weic buang jienv mbuo nyei la'kuotv. Fu'jueiv lungh muonz zanc buoz njormh nyei ziangh hoc, mbuo nzauh heix nqaengh zuqc ninh mbuo butv haa, mbuo ziouc zorqv lui-guaax fai lungh-mueiz juotc daaih bun ninh mbuo cunx jienv. Mv zeiz nor mbuo zorqv kuaaiv suangx fai siqv jaauv, gong-gaangc ndaauv nyei daapv jienv deix ninh mbuo la'kuotv. Mbuo ganh domh mienh yaac fih hnangv nyei. Se gorngv mbuo buoz njormh nyei ziangh hoc, mbuo haiz yuoqv nyei mv baac nzauh heix dangh mbuo njormh mingh mbuo mv haih baeng suangx homc nor, mbuo baeng dien suangx daaih ndapv jienv deix mbuo nyei la'kuotv. Yietv ndapv jienv la'kuotv daaih liemh la'saengx mbungv zuqc, zeiz nyei saah? Bun cing gorngv la'saengx mbungv se mv zeiz yiem hlang jiex wuov deix mbungv, yaac mv zeiz yiem aiv jiex wuov deix mbungv, mv baac yiem nitv jienv mbuo nyei mba'nziu gorn, yiem nitv jienv mbuo ganh nyei hnyouv gu'nyuoz, mbuo nyei la'kuotv gu'nyuoz, dongh wuov jienv nyei dorngx. Mbuo nyei la'saengx mbungv da'faanh mv yiem nor, mbuo maiv haih zengc sin, mbuo yaac zueiz mv zaqc, mbuo yaac maiv haih souv jiez sin yangh jauv. Mbuo cau buoz fai mbuo zoux haaix nyungc, meih ganh hnamv gaax da'faanh meih nyei la'saengx mbungv nauv, meih hnangv daaih nor yiem, tauv qiex yaac mun, zeiz nyei saah? Ziouv zorqv la'saengx mbungv daaih zeix benx m'sieqv dorn daaih bun m'jangc dorn ganh. Zorqv ninh ganh nyei mbungv, zorqv ninh ganh nyei orv daaih zeix dauh m'sieqv dorn bun ninh, weic bun ninh qam, weic bun ninh hlorpv, weic bun ninh piun, weic bun ninh oix zuqc goux, oix zuqc mangc, oix zuqc beu naaiv dauh m'sieqv dorn. M'sieqv dorn benx gauh mau nyei mienh, qaqv gauh faix gauh muonc nyei mienh. M'sieqv dorn benx ziangh daaih yaac gauh faix m'jangc dorn, zeiz mv zeiz? M'sieqv dorn gauh faix gauh aiv. Mv gunv mbuo yiem go nyei mangc mbuo buatc haaix jangx, m'sieqv dorn gauh hlang nor mv baac dangh taux fatv deix mbuo beiv mangc gaax maah, dorh ninh daaih mbaengc mangc gaax, mbaengc hnangv haaix nor yaac nzengc-nzengc m'jangc dorn gauh hlang, m'sieqv dorn gauh aiv, zeiz nyei saah? Naaiv se Ziouv baac baac hnangv naaiv zoux. Liuz maaih yietc nyungc dongh waac bun mbuo hnamv taux se naaiv yie ganh hnamv taux hnangv lorqc. M'jangc dorn yiem daaih mbu'ziex hnyangx fai ndongc haaix lauh mbuo mv hiuv, m'sieqv dorn nqa'haav daaih, zeiz nyei saah? Liuz nor ih jaax hnoi nyei mienh, ih zanc nyei mienh, nzengc-nzengc camv mbuo dorng jaa naaic m'jangc dorn nyei hnyangx-jeiv gauh camv mbuo m'sieqv dorn. Mv baac mv zeiz doix-doix oc. Doix baav se m'jangc dorn gauh lunx, m'sieqv dorn gauh gox deix. Mv baac gorngv taux nyei nor maah, pou-tong nyei nzengc-nzengc camv naaiv se m'jangc dorn hnyangx-jeiv gauh camv dien, m'sieqv dorn gauh zoqc mv dien. Maaih deix se leih go gau 10 lengh hnyangx yaac maaih, 4 hnyangx yaac maaih, 6-7 hnyangx yaac maaih oc. Naaiv se gorngv taux hnyangx-jeiv, mv zeiz longc jienv nyei dorngx. Longc jienv se gorqv-mienh oix zuqc hiuv duqv gorngv gorqv-mienh benx Tin-Hungh zeix daaih wuov laanh mienh aah, Ziouv bun mbuo zoux haaix nyungc, mbuo nyei gong-buonc hnangv haaix nor, yie zoux auv hnangv haaix nor zoux, yie zoux nqox hnangv haaix nor zoux, dongh naaiv gauh longc jienv jiex hnyangx-jeiv. Mbuo mv duqv dorh hnyangx-jeiv daaih nzaeng oc. Hnyangx-jeiv zoux mv cuotv haaix nyungc ga'naaiv. Yiem mbuo nyei eix leiz caux mbuo nyei hnyouv gauh jienv jiex. Mienh muoz-doic, dangh mbuo dingh muangx dangh nzung ndaangc oc. Tov Ziouv bun yie mbuo sienx. Mienh muoz-doic, mbuo gorngv taux weic haaix diuc Ziouv zorqv m'jangc dorn nyei la'saengx mbungv daaih zoux benx sieqv dorn? Weic zuqc ninh nitv mbuo nyei mba'nziu, nitv mbuo nyei buoz, nitv mbuo nyei hnyouv, nitv mbuo nyei ga'sie, nitv mbuo nyei sin se yiem mbu'ndongx jiex wuov norm dorngx, benx sengh mbuo nyei sin. La'saengx mbungv haih sengh bun mbuo zueiz duqv zaqc, souv duqv zaqc. Mbuo cau buoz, sung zaux, zoux haaix nyungc yaac baac ninh corng mv zuqc. Liuz meih juangv nyei ziangh hoc meih qopv buoz, meih oix zuqc liemh la'saengx mbungv beu jienv buang jienv, bun cing gorngv m'jangc dorn nyei gong meih mbuo zoux nqox nyei mienh, meih mbuo zuqc beu meih mbuo nyei m'sieqv dorn. Meih mbuo zuqc goux ninh mbuo, meih mbuo zuqc uix ninh mbuo zeiz nyei saah? Meih mbuo oix dorng jaa nyei ziangh hoc mbuo zungv zuqc funx ziangx. Da'faanh yie longc auv daaih, dorh ninh mingh yiem haaix, yie mbuo maaih biauv nyei fai? Dorh ninh mingh zoux haaix nyungc gong, liuz m'dauh m'sieqv dorn yie oix hnangv haaix nor goux ninh, hnangv haaix nor fiqv ninh, mbuo zuqc hnamv taux naaiv. Mbuo Iu-Mienh nyei m'jangc dorn aac, mv hiuv gorngv weic haaix diuc mbuo nyei m'sieqv dorn nziex ba'laqc henv haic fai, yie mv hiuv. Mv baac mbuo Iu-Mienh nyei m'sieqv dorn aac, nzengc nzengc zoux gong hniev nyei. Gong-bou muonc mbuo yaac zuqc zoux, gu'nguaaz mbuo yaac zuqc dorh, saeng-kuv mbuo yaac zuqc uix, ong-buoc maa-buoc mbuo yaac zuqc liuc leiz, nqox mbuo yaac zuqc fu-sux ninh mbuo, liangx-ndeic nyei gong mbuo ganh yaac zuqc zoux, nzuonx taux biauv daaih lai-hnaangx zuqc mbuo ganh aengx zouv nzengc. M'jangc dorn za'naaic buatc mbuo za'naaic haaix jangx benx yietc dauh henv gorx nyei m'sieqv dorn. Mv baac za'gengh zien mbuo qiemx zuqc m'jangc dorn hnamv mbuo zeiz nyei saah? Ging-Sou ninh daaih gorngv niaa, m'jangc dorn nyei gong zoux nqox nyei mienh nyei gong. Meih nyei gong se dongh haaix nyungc? Dongh wuov meih zuqc hnamv meih nyei auv, korv-lienh meih auv mbuoqc naaiv hnangv. Da'faanh meih hnamv ninh, zoux gong zoux daic ninh nyunc zoux nyei. Zinh ndaangc yie gorngv jiex nyei saah? Da'faanh meih caux ninh gorngv joux kuv waac, da'faanh meih gorngv joux longx nyei waac yungz zuqc ninh nyei hnyouv, doix zuqc ninh hnyouv oix ngorc nqaatv nyei nor, meih gorngv nyei waac naaic yungz duqv ninh nyei maengc, daaix duqv ninh nyei maengc yietc norm leiz-baaix siec hnoi gu'nyuoz nyei dorngx. M'sieqv dorn qiemx zuqc hnyouv camv lorqc, qiemx zuqc hiuv duqv gorngv m'dauh nqox za'gengh hnamv yie nyei fai, m'dauh nqox za'gengh buatc yie jaaix nyei fai, m'dauh nqox za'gengh a'hneiv yie nyei fai. Mbuo qiemx zuqc naaiv. Liuz mbuo m'sieqv dorn mienh aah, Ging-Sou hnangv daaih nor gorngv mbuo maaih yietc nyungc oix zuqc zoux. Laaix mbuo m'sieqv dorn zoux gong camv, laaix mbuo m'sieqv dorn hnamv nyei jauv gauh camv, mbuo hnamv nyei jauv gauh muonc, mbuo mangc nyei jauv gauh toux, liuz nor ziex nzunc haih zoux bun mbuo mangc piex mbuo nyei m'jangc dorn. Ging-Sou se mbuox mbuo gorngv, zoux auv nyei mienh aah, oix zuqc mbuoqc meih mbuo nyei nqox. Maaih deix naaic mbuo zoux gau gong za'naaic mv zeiz gorngv daan jienh hnangv. Zoux mingh zoux daaih za'naaic haaix jangx zoux baamz nyei qiex jiez haic. Ninh ndongc naaic mv tengx yie buatc haaix nyungc hnangv m'zing maengh, yie ganh zoux zoux taux daic baac. Naaiv se mbuo zorqv jienv ga'qiex zoux zeiz nyei saah? Mv baac Ging-Sou gorngv ninh zorqv la'saengx mbungv zoux benx sieqv dorn daaih bun m'jangc dorn. Mv norm ziangh hoc m'jangc dorn za'gengh hnamv ninh nyei auv a'hneiv haic aqv, weic zuqc ninh hiuv duqv gorngv m'dauh sieqv dorn se benx nyei la'saengx mbungv. Hnangv naaic ih zanc sienx Ziouv nyei mienh, ziex norm dorngx mbuo mingh taux haaix yaac baac mbuo haih gorngv m'dauh se benx nyei la'saengx mbungv. Da'faanh gorngv benx nyei la'saengx mbungv se benx nyei auv-buonc wuov nyungc wuov. Mbuo sieqv dorn mienh oix zuqc faix fim, weic zuqc ziex nzunc mbuo hiuv nyei, mbuo haih nyei, mbuo nyei banh zeic naaic haih caangv jiex ndaangc m'jangc dorn nor, zoux bun mbuo aqc duqv mbuoqc ninh mbuo gunv, aqc duqv mbuoqc ninh mbuo nyei waac, aqc duqv muangx ninh mbuo nyei waac. Mbuo haih caux ninh mbuo nzaeng. Se gorngv nzaeng nor, m'jangc dorn naaic ndouv, mv haih nzaeng duqv hingh. Weic zuqc waac nyei jauv naaic m'sieqv dorn gauh mbienc. Sieqv dorn gorngv waac mbiaangc, gorngv waac siepv. Liuz ninh siou nyei yietc zungv dongh wuov m'jangc dorn zoux dorngc nyei jauv naaic, ninh saauv ziangx, ninh funx ziangx nzengc. Se gorngv taux ziangh hoc nzaeng ninh, ninh zorqv deix yietc zungv nyei waac daaih baaix nzoih nzengc ndor, saauv yietv mingh taux 100, yiem jiez gorn mingh taux setv mueiz ninh haih saauv nzengc, ninh haih gorngv nzengc, ninh jangx duqv. Mv baac meih naaic gaax m'jangc dorn hiuv nyei? Mv jangx lorqc. Nduoh doic nyei sic cuotv liuz mbu'ziex hnyangx, jiex daaih mbu'ziex hlaax nyieqc zungv hiuv aqv. Meih corc se jangx nyei mv deix sic nyei. M'jangc dorn mv jangx. M'jangc dorn naaic nor hoc oix nqaeqv nqaeqv baac ninh sungv mi'aqv. Mv baac sieqv dorn daaih siou jienv, an jienv hnyouv saauv ziangx funx ziangx, da'yietv nzunc da'nyeic nzunc meih zoux longx deix, hitv deix yie njaaux meih. Mbuo siou jienv siou jienv, taux ziangh hoc yietv maaih haaix nyungc mbuo qiex jiez daaih, mbuo diemv hingh nor mbuo ziouc zorqv yietc zungv nyei wetv cuotv nzengc daaih. Mbuo hnangv nor zoux naaic za'gengh zien hoic mbuo ganh yaac hoic mienh. Weic haaix diuc Ziouv maiv longc Aa^ndam nyei m'nqorngv korqv, m'nqorngv mbungv, fai longc ninh nyei zaux, fai longc ninh nyei buoz, longc ganh norm dorngx zoux? Ganh norm dorngx mbuo mv gorngv, mbuo gorngv taux m'nqorngv caux zaux duqv. M'nqorngv se yiem hlang nyei dorngx, bun cing gorngv Tin-Hungh maiv zeiz zeix m'sieqv dorn daaih gunv m'jangc dorn. Tin-Hungh mv zeiz zeix mbuo m'sieqv dorn daaih dorh m'jangc dorn. Mv zeiz zeix mbuo daaih bun mbuo longc maanc leiz bun mbuo nyei nqox ei mbuo. Weic naaiv mbuo m'sieqv dorn oix zuqc hiuv duqv gorngv mbuo se maiv zeiz yiem gu'nguaaic m'nqorngv nyei mienh. Hnangv haaix longc ciouv yaac baac mbuo yiem la'saengx mbungv, yiem mbu'ndongx, yiem nitv mbu'ziu gorn wuov norm dorngx. Ziouv mv bun mbuo yiem nyei dorngx mbuo mv dungx mingh. Ziouv mv heuc mbuo zoux nyei gong mbuo maiv dungx zoux. Ziouv mv mbuox mbuo zoux maiv dungx zoux. Muangx Ziouv nyei waac gauh yaauc jiex. Ziouv mv bun sieqv dorn gunv m'jangc dorn. M'sieqv dorn aac, guai nyei, ziex nyungc hnamv duqv toux nyei. Mv baac m'sieqv dorn nyei ga'qiex naaic ninh hnangv nziaaux nor, hnangv ndau waac koiv-wuom nor, jiex laangc mietv mingh mietv daaih. Hnangv ninh mbuo gorngv taux zouv lai-hnaangx maaic nyei mienh naaic ninh mbuo hiuv nyei. Se gorngv m'sieqv dorn zouv nor, aav dangh duqv nzunc kuv, dangh duqv nzunc nzaaih, duqv nzunc sui, duqv nzunc zaamv, duqv nzunc mbiaatc. Weic haaix diuc? Weic zuqc mbuo nyei ga'qiex naaic ninh faaux faaux njiec njiec, jiex mingh jiex daaih ninh mv fih hnangv. Aav dangh yaac haav haav jatv, hitv deix yaac hmien maiv maengh maiv hmuangx nyei, mbuo duqv zoux haaix nyungc yaac mv hiuv. Ih hnoi yie oix nyanc sui nor, hietv ndongc haaix camv yie yaac gorngv mv gaengh sui. Njang hnoi yie mv oix nyanc sui nor, haiz mv dien yie yaac gorngv sui ga'daic aqv. Naaiv se mbuo m'sieqv dorn, mbuo nyei hnyouv mv dingc, mv maaih wuonv nyei dorngx. Hnangv naaic mbuo qiemx zuqc m'jangc dorn dorh mbuo. Mv baac m'jangc dorn naaic ninh mbuo dingc, se gorngv ninh mbuo zoux haaix nyungc ndongc haaix nyei kuv nor, ninh daaih yietc liuz hnangv wuov nor kuv. Mv baac mbuo m'sieqv dorn mv hnangv nor oc. Mbuo m'sieqv dorn aah, ih hnoi yie haiz nzauh hnyouv huaang, yie oix nyiemv, yie ziouc nyiemv aqv. Njang hnoi yie haiz hnyouv kuh yiem nyei, yie haiz oix mingh nziaauc, yie oix mingh zoux jorm, yie ziouc mingh aqv. Oix gorngv haaix nyungc yie ziouc liemh zeih hnamv, yie ziouc liemh zeih gorngv, ziouc zoux siepv mi'aqv. Weic naaiv Ziouv cingx daaih bun mbuo mbuoqc m'jangc dorn. Weic zuqc nyungc baav mbuo oix dingc nyei jauv naaic, mbuo ei mbuo nyei ga'qiex dingc hnangv, mv zeiz gorngv ei mbuo mangc duqv buatc nyei jauv dingc. Hnangv naaiv nor, mbuo guai, mbuo hiuv nyei, siou jienv liuz manc-manc mangc gaax m'jangc dorn hnangv haaix nor mingh. Mbuo hnangv daaih yiem cingx daaih haih puix ninh mbuo. Ziouv zorqv la'saeng mbungv zeix bun mbuo m'sieqv dorn. Meih se mv dungx benx ndau waac nauv nyei la'saeng mbungv hoic zuqc m'jangc dorn. Meih yaac mv dungx benx ndau waac ndaauv gau mv fiungc aqv, guai gau, cong-mengh hlang gau mv fiungc aqv. Meih duih la'saeng mbungv ndaauv jiex ndaangc haih caengx haih nzopv zuqc m'jangc dorn nyei mba'nziu, nzopv zuqc ninh mbuo nyei sin zaangc mun cuotv nziaamv, ninh mbuo yaac duqv zoux mienh. Se gorngv mbuo ganh oix zuqc hiuv duqv mbuo ganh, Tin-Hungh bun mbuo yiem haaix norm dorngx, mbuo yiem haaix norm dorngx, mbuo horpc zuqc zoux nyei gong mbuo zoux, maiv horpc zuqc zoux nyei gong mbuo dingh njiec. Ih hmuangv nyei jauv ziouc nyungc-nyungc gauh heng deix. Mv zeiz gorngv mbuo mv maaih dorngx fin-saeng, mv baac mbuo gorngv duqv njiec ndongh nyei, gorngv duqv ndortv ndoqv nyei, maaih haaix nyungc yaac baac, mbuo haih maaih dingc ziangx nyei dorngx taux naaic. Hnangv nor nor, hnangv daaih nor zoux duqv sung, mbuo ziouc hnangv wuov nor zoux yaauc jiex orqc. Mienh muoz-doic aac, tov Ziouv Tin-Hungh ganh ceix en ceix fuqv bun meih mbuo i hmuangv doic, bun meih a'hneiv nyei mbuoqc meih ganh nyei m'jangc dorn, bun m'jangc dorn meih nyei auv hnangv nor yaac baac meih zuqc longc suonc hnyouv nyei njaaux, longc suonc hnyouv nyei dorh, manc-manc daix jienv meih dauh auv mingh, daix jienv mingh njaaux jienv mingh njaaux taux benx longc. Mv dungx bun mienh daanh, yaac mv dungx bun mienh daaih njaaux. Meih ganh njaaux, se gorngv meih mv njaaux deix bun mienh tengx meih njaaux, gauh yietc fatv mv benx hnamv orqc. Mienh muoz-doic, hnangv naaic ih hnoi nyei ziangh hoc yaac nzengc aqv nor, tov Ziouv ganh ceix en ceix fuqv bun meih mbuo ziex dauh mienh muoz-doic oc. Baengh orn nyei yiem, jiex hnoi mbaengx buangh jiex. Yie zuiz-mienh zoux nyei zuiz, yiem yie hnyouv hnamv nyei sic, leih go Tin-Hungh. Tov Zaangc Diex yiem yie hnyouv, tengx yie heh nitv fatv yiem Ziouv ninh nyei nza'hmien. Tov Ziouv guangc yie yiem hnyouv nyei zuiz. Meih zinh nyaanh leih go Tin-Hungh, yiem hnyouv hnamv oix duqv camv yiem mbuo seix zaangc. Mbuo baamh mienh mingh lorz nyei jauv, maiv maaih Ziouv yiem mbuo nyei hnyouv. Yietc dauh maiv maaih, mv baac Njoux Ziouv korv-lienh maanc mienh. Meih maiv hiuv njang hnoi nyei sic hnangv haaix nor oix zuov daaih yiem naaiv lungh ndiev. Dongh mbuo hnoi maiv zinh nyaanh, maiv haih tengx zuqc ganh nyei maengc, mingh mbuox tin-dorngh, maiv maaih dorngx kaux yiem mbuo siouc kouv. hnyouv hnamv oix duqv camv yiem mbuo seix zaangc. Mbuo baamh mienh mingh lorz nyei jauv, maiv maaih Ziouv yiem mbuo nyei hnyouv. Yietc dauh maiv maaih, mv baac Njoux Ziouv korv-lienh maanc mienh. Meih maaih hiuv njang hnoi nyei sic, hnangv haaix nor oix cuotv daaih yiem naaiv lungh ndiev. Dongh mbuo hnoi maiv zinh nyaanh, maiv haih tengx duqv ganh nyei maengc, mingh wuov tin-dorngh maiv maaih dorngx kaux yiem wuov siouc kouv. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec mbuo naaiv. Da'nyeic hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc aengx yiem naaiv buangh doic oc.